amores, los saluda Miss Bilu. En nuestra terapia de hoy vamos a continuar con los sonidos de los animales. ¿Cómo hace la abeja? Bi, Muy bien, ahora lo haremos en 5 repeticiones. bi, 1, bi, 2, bi, 3, bi, 4, bi, 5. Muy bien, ahora imitaremos al búho. ¿Cómo hace el búho? Muy bien, lo haremos en 5 repeticiones. 1, 2, 3, 4. Muy bien, nos vemos en el siguiente video.